Hallelujah, fatalo fatu si o tatou wainga, vi aleli. Ia sei fais tatou talo. Foi la vai ato vi inga lo matou to mai no matou mo me le vainga ole. Hallelujah, ole oli. Di ia la o fio, after I tell you tamu ni o me foi finga malanga sa ma. Anta foi lo talo ma le fana o si ai o matou. Loto fafta ia te o mo la to malosi. Mo foi malosi si o matou to ma na fa malo longa vi ia la va o e talo. Nga malolonga ne ia uli e leanga le ia lau fio matou talo atu tu ina atu le i hallelujah por kala de mo fatati yanga por kala me lau e kale sia lo fa mai lau fio so mai lau fio I watu me uma ilo vi inga le atu le tama le atu le alu le atu le nganga pa ia fatasi mai tatou malau fio I watu me uma ilo vi inga le hanga me ilo wa inga lo mo penga ta failani Maua ila to le ile fia male oli. Fo ilvi inga ia te ono Yesu. Amene ma amene ma amene. Ia fatalofatu talofa. Fatalofa so fa manu malo Yesu ke risol tato oli I malo tato faola. Ile nei vaenga ole oli. Lau polo kalame ia. Ai mai me mama ole ala. Praise God. Hallelujah. Ia ono o fatong tong fula watu tato pol kala me sa mo nei ile la mua male ai o vai tele fo sita mai palasia sinta mai malo sai tito solo le la ia olo ia ile anga le lei o le atua. Hallelujah. Vi ia le li ono o manu ia mato umai tono sa mo nei manu ia fo ilo watu no fafta I faita talo Fafta ile nga leifa so le atua ia inga mai fana ua le atua. Hallelujah. Praise God. Ia, fatalo fatu, malo le soifua. Hallelujah. Praise God. Ia, olo manu ia le tau, olo manu ia fo ia le tūlanga o le ua o le nofo mai o le taulanga o pia I le itu watu ia sae, ta oto le leo na whalenga le ngata fo ileva ai atua I le fale whaamasino I munu ue o I tai le wafu ia la isi e lo le atu po haiva ai a tātitia mai ai ia o le whaasolo atuanga I le itu isae o lo omanu ia le tau lanu moana mai le langi ia nei tau lia la ititia iao le pito mai no kungo le angai mai a mātou sifo le tau lia mai na iao ai le o palasin ti munga ia mo fo ile nganga faftai ile atua fai filo ai fai masio mato to masa mato fata dia le nature au yo to no manu mel finga mlanga vi ia le atua praise God ele leile li e fa baulo na lo fa ngana le atua mpa ia tu le atua I lo wa nga I mai le nature au praise God male nei uli e tu so le nei praise God hallelujah. Thank you, Jesus.